Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Adet üzre sizler içün men studiyada Gülsüm Halilova çalışam ve endi qırımtatar tilime keçkenimden añlağandırsıñız, bu studiyada biz Qırım ve Qırım etrafında soñki ve aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili Ahtem bey Çiygoz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Amma qırımtatarlarnıñ meselesi çıqqanda, rusça da, ukrainca da, inglizce de biz Biz Laf etermiz. bir pozitsiyada Amma turamız. siziñ şimdi Yuqarı Şurada olmağa olmaq kereksiz, çünki anda şimdi topraq meselesini baqalar ve bu meseleden başlayıp ve devam etemiz, Yahşı. ne içün mındasız dep. Ya men Bugün kelmesem, ma bu bu Af özü etmez edik. semetdeşlerime laf etmeye ondan çoq. Bugün, bugün, sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de Yuqarı Şura topraq bazarı açılışı meselesini baqa. Demek, açılışta 4000-den, yani bu meselede şimdi yuqarı dört, Yuqarı Şura 4000-den ziyade deñişme, popravka degen böyle vesiqalarnı qanunğa baqalar ve Sluga naroda firqasında endi ayttılar, ne vaqıt, demek, bu bitecek de, belki qanun qabul etilecek. Keliñiz, millet vekilini Sluga naroda firqasından diñleyik. Всі ми не розглянемо ні сьогодні, ні завтра. Я думаю, що не через декілька днів. Я так порахував математично. У мене не була не дуже хороша оцінка по математиці, але за допомогою калькулятора я порахував, скільки треба часу, щоб розглянути всі правки. Це орієнтовно тиждень-два. Для того, щоб якщо ми так будемо в цілодобовому режимі працювати і всі правки розглядати, спрогнозувати, скільки це займе часу, дуже важко. Я думаю, що навіть Ванга не могла б спрогнозувати, скільки і коли приймуть ці правки. Aqiqaten de şimdi Yuqarı Şura bu qanunnı baqa, lâkin siz mındasız. Yoq, anda şimdi. Müim bir şeyler yoqmı şimdi anda? Yoq, şimdi, ebet, men böyle statistikanı alğanda, 90 ziyade, 90 faizden ziyade men bütün Bu reyleri bergende anda olam, amma bu ATR degende, işte, çıqıp semetdeşlermen, semetdeşlerimiznen qonuşma, o, men bellesem, şimdi daa Müim. Sağ oluñız. Ya bunı 4000 popravka dep aytalar. Sizce ne vaqıt bitecek? Siz de Vangağa işanıp. Yoq, doğrusını aytqanda, çoq sanda bir-birine uyay. Men baqtım, işte, 4000-den ziyade bu popravkalar bar. Bugün böyle intensiv olmasa da, amma 150-ge yaqın bugün baqılacaq. Böyle ketecek olsa, belki eki afta, eki plenarnıy tijdinge vara biler, aftağa. Ya, bu topraq meselesinde. Amma yazıq ki, bu çoqluq partnör, bu qarşılıq Teklif etken proyektlerge, popravkalarğa diqqat ayırmay. Men içün bu, aslı da, misal, qırımtatarlarnı alğanda, bizim Mecliste bir pozitsiyamız bar edi, ondan artqa qaytma şu mülkün degil, mıtlaqa da şun da mülkün degil. Biz Qırımın saibi degilmiz, çünki Qırım okkupatsiyada, işğalciler anda bu olğan Ukrainanıñ qanunların bozıp, Topraq işlerini, işte bu cinayet işleri yapalar anda. Qırımın sorağanda olarda siz Qırımın neçün ayırdınız, nasıl olacaq? E, işte umumiy er kes bu has region, episi regionlarğa baqıp anda da olacaq. Ya siz kontrol etmeysiz de o yerlerni. Ya men şunı soracağım, şimdi Yuqarı Şura bu topraq bazarı açılışı meselesini baqa. Şübesiz, Bu müim mesele. Faqat bizim 7% toprağımız işğal etilgen. Bu işğalden daa müimmi? Millet vekilleri oturıp sabağace bunı baqmağa isteyler ya da ne içün şimdi buna böyle diqqat ayırıla sizce? Olar içün bu devlette 8 million gektar topraq ükümetke bağlı. Yedi, 7 million quru insanlarda ve insanların özlerinden kerek kerek derecede olar bu topraqlarnıñ saibi degil. Olar içün bu insanların aq-uquqlarını çoq quvetleştirek da, insanlar bu topraqlarnen faydalanma yolları açaq da quvetleştirek degil, o maqsadnen degil. Olar işte bu bu çaresi olğan qadar bu 8 million topraqnı, devletniñ toprağını işletmeye baqaylar. Ve onıñ içün, ebet, bazı bir spekulâtsiyalar da bar. qarşılıq partiyalardan. Amma bizim, bizim küçümizni alğanda biz praktik, böyle pragmatik taraftan söyleyik, deyik, yerin fiyatını kötereyik. Ondan ğayrı, er yerde Ukrainada yerler farqlı fiyatta, onı baqaq. Ondan ğayrı, biz öyle bir yapaq da, bu duşmanlarımıznıñ Rossiyadan insanlar çeşit Ukraina firmalarına kirip ya da benefitsiar olaraq, olaraq işte dünyada çeşit yerlerden olar kirmesin dep. Kirgenler endi mında olğan soylarını da qollarını da ayaqlarını da baylap qoyaq. Cenkimiz kite degende, olar deyler, yoq. Bunıñ içün mına çoqusı bugün bir popravka 150 dene reyge qoyulğan olsa, bir denesi keçti, o da Sluga narodanıñ firqasından popravkası keçti. İşte, işte oña baqıp da, soñ er kes açuvlanmağa başlay. Soñ işan, işanç, işançlıq yoq olarğa. Ne içün degende, asıl da soñki alğan, qabul etken qanunlar bu pek çoq quvetleştire Avtoritar sistemanı Umumen ve alğanda, politsiya devletine bağlı. Umumen alğanda, keçenleri reytingler çıqtı da, reytinglerde umumen alğanda Yuqarı Şurağa 68 yarım fayız insan, respondentlerden işanmay, güvenmey. Eñ çoqu prezidente güvene bu soñki reytinglerge köre. Umumen alğanda Yuqarı Şurağa böyle güven yoqtır. Men Ukraina boyunca çoq yüremşim, bu asıl da tırışam. Mına yaqında bu Bu bizim Zapадnıy Ukrainadan qayttım, dört kün edim anda. İnsanların arasında endi çoq böyle fikirler qasevet tarafından çoqlaşmağa başladı. Biz bilemiz ki, Ukrainanıñ yañı yolğa qoyğan çoqluq degil, aktiv İnsanlar, kim Ukrainanen hasta, Ukrainanı seve, Ukraina, men ukrainlı degen soyları, olar Ukrainanı er zaman bu 30 yılda yañı yolğa qoyıp, Avropa yolunen kitmeye em canını da bere bugüngeli, qanını da töke bugüngeli. Onıñ içün bu, siz bu sayılarğa, statistikalarğa öyle çoq Böyle bir, nasıl deyim, davra, Diqqat etmemege. Diqqat etmege kerek, amma böyle bir aksioma kibi kuna baqmaq mümkün degil. Bugün sen özü reñ verdiñ Zelenskiyge, sa, sen köresiñ, o çoq boqluq yapa, amma sen özü reyiñ saqlamağa tırışacañ. Sen özüñ, özüñni nasıl qorçalamağa baqaysıñ, reyiñ degil. Amma yarın saylavlar olsa ne sebepten, eminim ki, Bu endi ekinci turğa da kirmez, neçün degende, insanlar çoq deñişti. Bu, o neçün yuttı? Er kes Poroşenkoğa qarşı toplaştılar. Olarnı topladılar aslı Rossiyadan topladılar olarnı er kes qarşı. Er şey yaramay dep. Öyle degil edi, o yalan edi. Men türmeden kelip kördim, yalan qaydadır. Amma o cemaat işte. Oynadılar, körsettiler, Sluga narodanı körsettiler, işte o Beloborodko ne hıyar işte. Keliñiz, bu Yuqarı Şura meselesini devam eter eken de ve Qırım, şübesiz, bu çerçevede. Korineviç çoq meraqlı şeyler ayttı bu künleri. Olarğa keçecekmiz, amma Meraqlı ondan degil, o provokatsiyadır. Provokatsion şeyler ayttı. Keçermiz olarğa, amma eñ baştan şunı qayd etmege isteyim. Keçenleri, daa bu bugünki, bu künlerinki Muracaatlarından ve aytqanlarından evel ayttı ki, Yuqarı Şurada Qırım meselesi boyunca diñlevler olacaq eken, on sekizinci mart künü anda strateji muzakere etilecek. Diñleyik. 18 березня цього року у Верховній Раді України відбудуться парламентські слухання «Стратегія деокупації та реінтеграції в Україну тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь». Метою цих парламентських слухань є обговорення і формування цілісного бачення, принципів і підходів до основ державної політики щодо деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На слуханнях передбачається заслухати інформацію уряду України, Ради національної безпеки і оборони, постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, профільного міністерства, пропозиції державних органів, органів місцевого самоврядування та громадських організацій щодо цього питання. Aydı, soñki kere 16 senesi olğan edi bu diñlevler Yuqarı Şurada. Qaç yıl keçti, yañıdan şimdi ğayrıdan tikleyler de, ne bekleysiz şimdi bu diñlevlerden? Yoq, onı yapmağa mıtlaqa kerek. Şimdi aqıllarına Men de keldi. Rustemnen çıqtım bir böyle zapit, zapit deputatskiy dep, Zelenskiyniñ adına yüzden ziyade. deputatlar imzaladılar ve çoqluq ne OPZJ-den. OPZJ-den men olarnıñ yanına asıl varmadım, olar da belkim, amma bu endi orospılıqqa benzecek. Amma Sluga naroda çoqluq imzaladılar. Bu 26 fevral künü bu okkupantlarğa qarşı küreşün yapqanımız, onı ükümet tarafından o künü çezmek, işte kalendarğa qoymaq. Şimdi bekleyik, ne deycek biz bu prezident. Amma bu yañı ükümetniñ sizce Ve stratejisi maqsadımız barmı? öyle ki, strategiya, strategiya degende, Gülsüm, sen, sen boş laf yapma birinciden. Birinciden, ükümet adamısıñ. OPden, bu ofisten işitemiz bu olmaycaq lafları, soñ başlaylar, yoq, biz onı böyle demedik, öyle düşünmedik. Bu Tış nazirliginiñ reisi olmaycaq şeyler ekte bir bıraqa, ep bütün epimiz qaynap yüremiz. Öyle mülkün degil, bizim ne şamarlap oturalar bu boş laflarnen, tikaran diñleme. Bugün ayttım, ne açuvlanasıñ Ahtem ağa degende, olar işte olarnıñ partiyasından, men dedim, birinciden tikaran düşüniñ dedim, anda insanlar yüz biñlernen özü canı bere Vetan içün, Ukraina içün, siz oları boş lafnen bir bıraqaysız deyim. Tamam, a o tükürgen kibik ola dedim. Siziñ tükârın bir laf bar, tükârın tiliñizniñ qonuşqanda düşüniñ anda o adamların. Şimdi Karineviç dey, işte men nafle yerde a o birinci qısımını ayttım, işte demek Krım, mı ne gotovı Krım. Ne demek sen, sen, biz senden, biz senden ale daa mına yaqında körüştik. Sen azır olmasañ, biz azırmız. Biz bilemiz ne yapmağında, nasıl yapma, nas kirme, nasıl birdan bularnıñ eline tüşmeme, biz yahşı bilemiz, bizden sora bilmeseñ. Strategiya, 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 Biz bu stratejini altı yıl bu bekleymiz. davranmaqtır. Tek bir yıl degil. Bugün sen bir şey yapmasañ, özüñde tapmasañ devlet adamı olaraq, sen yañlış şeyler yapma. Sen kelip de normandskiy formatqa men Qırım içün laf etmeye vaqtım qalmadı. Gazğa, endi bütün Ukraina bile, sen gazğa vaqıt çoq ayırdıñ, gazın meselesini çezmeye vaqıt taptıñ, bir tezek brigada alıp kettiñ özüñnen, bu cenk yapqan yeriñde bütün bizim pozitsiyalarıñ bıraqıp artta ketmeye, bu er şeyge sen vaqıt taptıñ, Qırımın meselesine al duşmanıña közüñe baqıp aytma, sen ne yapasıñ, seni mecbur etecemiz andan ketmeye, onı bil deme, sen vaqtıñ yetmedi. Bu demek, suv satmaq duşmanlarımıza, bu aqqında bugün baya bir böyle bir qaynadım, olarğa ayttım, doğru aytıysız dedim, dediler. Kime ayttıñ, Sluga naroda milletvekillerine? E, neçün degende, bu olar añlamay. Sen böyle, böyle lafları qaçırğanıñda, anda yüz biñlernen adamıñ könlün qırasıñ. Bugün bu Korineviçniñ muhtariyet meselesi ile aytqan sözleri aqiqaten de göñüllerni qırdı dep tüşünem, çünki qırımtatar milliy territorial muhtariyetniñ tizilmesi suali, Ukrainada, birinciden, onı Qırım vatandaşlarınen muzakere etmek kerek ve böyle publik şekilde onı diskursa çıqarmaq kerek, dep ayttı. Demek, bu Korineviç, Qırımda prezidentniñ daimiy temsilcisi, Ukrinform matbuatına bergen intervyusında. Keliñiz diñleyik. Ми готові працювати з кримськотатарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і напишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. İşte Demek, bunı men Asan ağa, siz meni bilesiz, men çeşit sualler boyunca sizni de tenqit ete bilem, tenqitiy suallerni bere bilem, Zelenskiyge tenqitiy sualler bere bilem. Tırış, tırış. Faqat bu yerde men neytral qalamaycam, çünki bu yerde aqiqaten de bu nedir, yani bu ne? Nedir? İnsan ilmi doğru yazdı. Maqtanğan, maqtalğan kelin osırdı. Toyunda. Qayda da olsa. Mesele onda degil. Bu, bunen qaç kere körüşip laf etemiz. Men böyle deyim, olarnıñ arasında çoq bu sarasâta deyler de, bu cemaat teşkilâtlardan çıqqan insanlar, olar çoqusı bu hasta insanlar kibi, bir programma qoyula olarğa, er kesnen laf etip, bir konsensus tapma. Onıñ içün olar qaçan o sredadan kelip tüşeler devletke, olar deñişmeyler. Olar alâdan belliler, devlet öyle er kesnen qonuşacañ, mir lüboy tsenoy, mı dolžnı bolşe gumanitarnım tselâm, vısşaya tsennost çeloveçeskaya jizn. Sen devletke keldiñ, devlet öyle bir, sen devletiñ insanı olğan soñ, sen ekide bir öyle bir qararlar alacañ, belkim çoqluq daje añlamaz da belkim. Amma sen olarğa hattılığıñ ve doğrulığıñ körsetmeye borçlısıñ, professional olğanıñ. Amma ne demek ki, şimdi başlasañ men laf etmeye, ya ne eto imel v vidu deycek. Ya sen endi bıraqtıñ onı. Sen düşün tikaran, seniñ etrafıñda belkim demagoglar bar, a, saoşan, sen olarnı başla temizleme, sen kimnen iş tutasıñ Qırımnıñ meselesi degende. Sen añlamağa borçlısıñ, biz ne, neçün deyik bu bizim Anayasağına deñişmeler kirgizmeye? Birinciden biz deyik bu adaletliktir. Bu birinci. Biz özü canımızın verip aleden anda bilemiz, yaşayışımız pek ağır oldı. Er qoranta düşüne, yarın bu qarşılıq yapqanımız içün qorantalarımız da bölündi, balalarımız coyulundı. Elvin, etot, Elvinniñ babasınıñ közüne baqıp ne aytacañ sen? Sen nasıl, kimden soracañ? Sen, sen Ervinniñ babasından sora. Sen barıp soracıñ yoqsa Aksönovdan, yoqsa özü yanıñda Liv olğan kibik satqınlarıñ soracanım, yoqsa sen yanıñda Makrünük degen soylarından soracanım, hasler ale daa bilmeyler Qırımın fiyatın. Bunıñ içün men deyim, tikaran düşünip laf etecek. Demek, 30 yıldan berli Ukraina mustaqilligini qazanğandan berli qırımtatarlar bu ukrain isteblişmentine ne içün muhtariyet kerek olğanını añlatmağa tırışa. Toqtañız, men mümkün, çeşit, baqıñız, çeşit cumhurbaşqanları oldı. Baqıñız, beş yıl, aytsaq, bu 30 yılnı, 30 yıl devamında biz bunı tarif etemiz, añlatamız. Poroşenko vaqtında atta Konstitutsion komissiya çalışıp başladı ve özüniñ neticesini, hulâsasını bile berdi. Men şunı aytmacam, ayrı insanlarnıñ yapqanı, yapmağanı. Men saña demek ister edim, mında, mına baq, men dört kün yürdim şunı Ukrainadan. Men, olar, olar Ukraina degende Qırımnı söyleyler. İnsanlar, yerli insanlar, böyle yerli, yerli akimiyetlerde çalışqan insanlar, olar deyler, turıp sen, sen aqqıñda olar laf eteler. Misal, Safiyanı al. O turıp, anda bir 300 adam Lvovda otura, oturıp dedi, Daa bugün añlamağan, eger biz Qırımı qaytarmasaq, Ukrainanı coyacamız, biliñ, dep işte. İnsanlarnı añlaymız, ükümet aqqında söz. Ükümette çeşit insanlar saylana bile. Ükümetke ne qadar yıldan berli daa añlatamız biz bunı, toqtañız. Yoq, mına, onıñ içün deyim, baq, ayrı insanlar çalışa, olar değişe, kite, biri yahşılıq yetiştire, yapma, biri boqluq yapa, doğrusını aytqanda. Özü devlet içün, devletine yapa, quru Qırım içün degil. Amma şimdi etrafımızda bayağı böyle bir sağlam insanlarımız da var anda. Olarnen tırışamız. Ebet, olarnen tırışamız. Olar da episi, e, olar episi bir degil. Mına men bu imzalarnı toplağan, toplanğanda, bu bir de, bir de gruppanıñ başlığı Sluga narodov turıp dedi, Siz yürmeñ Ahtem ağa, men özüm şunı ne qadar kerek cıyıp çıqarım. Qırım degende biz er şine, er, er aytqan teklifiñize qol tutacamız. Misal, Batkovşçinanıñ yanına keldim, bir denesi imzaladı, yanında Yuliya otura. Biz oña da çoq evelde aytacaq şeylerimiz bar, doğrumı? Amma o dedi, ne aqqında? Men dedim, 26 fevral biz işte küreşi başlağanda. A, o mesele siz de oturğan meselesi içün. E, dedim, işte o künü. Ver mında dep imzaladı. Men degenim, anda böyle antagonist soylar var. Rus tarafını tutqanlar var. Yahşı, amma baqıñız. Amma böyle soylar da var. Mına bu postanovleniyanı 347 deputat rey berdi bu postanovleniya. Biz mına er daim muhtariyet meselesini laf etken vaqıt böyle üstten-üstten laf etip keçemiz, faqat bu mesele aqiqaten de endi ciddiy, çoq çoq ciddiyleşmege başladı. Çünki bu uzun bir müddet, uzun bir ağır mesele, uzun bir müddet içerisinde biz añlatamız, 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 bizni diñleyler, Yoq, şimdi talap destekleyler, etecemiz. Añlatma, añlatmağa vaqıt keçti. Bu Putinden qorqalarmı bular? Añlamağan, ya kör, ya qulaqları sağır. Bitti onen. Men de ona çoq nervalanam, qaçan biz bir yerde oturğanda, yañıdan başlayıq söylemeye. İşte biz, qırımtatarlar, aq-uquqlarımız, biz tamırlı halq. Yetti. Onı bilmegen, aytayım da, ya sağır, ya kör. Bitti onen. Okey, ya ne yapmalı öyle olsa? Beş yıl Poroşenkoğa añlattıq, şimdi beş yıl Zelenskiyge añlatacaqmız. Yoq, öyle degil, öyle degil. Biz onı 30 yıldan berli añlatmağa tırışamız. Ve quru Ukrainağa degil. Avropa partnöralarımıza da. Şimdi misal biz deyik, añlayıq, mına misal men añlayım, körem, eger sen Putinnen keskinleştirmeye arañ istemeseñ, sen bu meseleni baqmaycaq. Ya demek ki, Bu mesele şimdi Putinge qarşı da ve bu mesele şimdi bazı bir Avropa siyasetçilerine de kelişmez. Muhtariyet meselesi. E, onıñ içün men böyle deyim. Yani sizce demek ki Poroşenko da qorqtımı Putinden? Yoq, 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 yoq. İşte o, o zamanda biz parlamentte endi anıq ki, körerdik, yetişmeycek. O bizge açıqnen söyledi, biz üçümiz oturdıq, Refat ağa, Mustafa ağay, men. O dedi, parlamentte men kerek derecede reylerim tapıpmam. Saydıq, biz üçümiz saydıq. Mına, Tilge taptı amma. Şimdi bir daqqa. Til o, ah, bütün umumiy ükümetniñ probleması. Tomız da öyle. Bizde ükümetniñ problemi degil. Yahşı, biz şimdi başlasaq. Başlasaq çoqqa devam eter. Biz bilemiz hatalarnı, şübesiz. Bazı bir şeylerde şübesiz, da, mına, biz Narodnıy frontnı partnör dep sayardıq, da. Biz Svobodanı da partnör sayardıq. Amma bazı bir delegeleri, deputatları olarnıñ arasında qolunı kötermez, ayağını da ögde çekmez. Bu keçmişni laf etmekniñ manası olsaydı, faydası olsaydı, bu ayrı şübe. Şimdi misal, Bu mesele, bunı yerine ketirmek içün tikaran bu sen devletin başlığı özüñ saysañ, sen tikaran küçüñ var, köremiz endi, 250 var parlamentte. Biz de qoşulırıq, Yevropeyskaya solidarnost da qoşulır, Golos da qoşulır, Batkovşçinanıñ da bir parçası qoşulır, 300-ge biz taparıq rey. Amma şimdi köre, köreyik, o keskinleştirmeye arasın Rossiyanen istemey. Men, misal, añlayım, Qırımın meselesin, meselesi ortağa tura Rossiyanıñ tarafından. Ne yapsa, Vostokta yapaymı bu cenk, cenknen, Avropada yapamı, o Qırımdan başlay. O başta bir Qırımnı tüşüne. Qırımnıñ endi tutması pek ağır oldı. Simvolik, amma pek ağır oldı Putin içün. Onıñ içün suv meselesi yana çıqa. Añlaysıñ? Men bellesem, şimdi. Amma Korneviç ayttı ki, suv, suv berilmeycek, bir şey olmaycaq. Sen eger bir taraftan söyleseñ, men bilmeyim ne, nas Qırım, biz Qırımnı yarın qaytarsaq ne yapacamız? Ekinciden söyleseñ, böyle printsipial şeyler, Qırımtatarlarnıñ aq-uquqlarınıñ aqqında alâ daa özü fikiriñ deñiştirmesen, sen ne, ne, ne sebepten suçuñ Bu printsipial Korineviçniñ olacaq? aytqanı sözce Zelenskiyniñ fikirimi? Yani uyamı bu Korineviçniñ Men pozitsiyası daa öyle, Zelenskiyniñ men daa pozitsiyasımı? azır degilim öyle söyleme, amma men bu şeylerni olar, o Zelenskiyniñ etrafında çalışqan insanlardan da işittim. Onıñ içün men bellesem... Yardımcılar tarafından. Ebet, men bellesem... Akimiyet. Yoq, anda, anda böyle keskinnen qonuşqanda keskinnen turmay, amma duyula qonuşqanıñda. Böyle, böyle nasıl, saa baq, otnoşeniye deyler. Munasebet. Munasebet. Amma ne de olsa, şimdi Bu dan keskin bu mesele başladı turma, endi hur Qırım içün degil, qırımtatarlar içün degil. Eger Ukrainanı saydan da ögde davranması buların başında tursa, Ukrainanıñ serbest devlet olğanın başında tursa, oların Qırım içün dan keskin oldı bu mesele. Keskin, amma bu lozung, ya amelde, ya amelde ne yapmalı öyle olsa? Yoq, endi lozung degil, endi biz duyamız. Sen, men ayttım, aytam da, eger sen. öz devletiñ köterip de qorçalama isteseñ, sen mecbursıñ Putinnen cenkni devam etmeye. Ya amelde bunı nasıl köstermek, ne yapma, ne yapmalı? Zelenskiyge nasıl añlatmalı, öyle olsa, keskin şekilde bizge? Şimdi bütün Ukraina onı tırışa añlatmağa ve Avropa, Avropadaki, Amerikadaki siyasetçiler de ona bu şeyni tırışa. Mına Eston, Estonıñ prezidenti Estoniya devletinde Litva, Latviya olsun, Poloniyanıñ endi prezidenti onı açıqnen söyley, kim ona dost, kim ona duşman, Rossiyadan nas, kim Rossiya olğanın. Mına Pompeo kelip kitti, o da qonuşqanında Qırımnıñ meselesin Ayttı, Amerika bir zaman bu işge qoşulmaz. Amma olar da bir Amma taraftan böyle Lukaşenko ayta, da, diger taraftan Lukaşenkonen bahsede. körüşkende, men şunı qıdıram, belkim, anda yana da böyle bir tercimasını doğru yapmadılar. Lukaşenkonen körüşkende, E, işte, Pompeo. bu Ukraina özü añlaşır Rossiyanen dep da. Demek, sen isteseñ, istemeseñ, sen bugün ya prezident olacañ, bu devletiñ prezidenti ve dünya, özü devletiñ ayaqqa köterip da Rossiyadan Rossiyanıñ işğalcilerden qutulmağa keskin yollar qıdıracıñ ya da prezidentlikten keteciñ. Mında, Keçenleri. mında anıq ki, bu Ukraina. Keçenleri mında Cumhurbaşqanı, Türkiyeniñ Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan kelip çıqtı. Siz de onen körüştiñiz, dörtüñiz körüştiñiz. Bu körüşüv neticelerini Mustafa ağa qısqa bir şekilde bizde, bizge aytıp Amma berdi. yahşı ayttı. Diñleyik, devam eteyik. Ми говорили про створення нового формату для обговорення теми Криму. Ердоган визнав, що перш ніж вирішити, яку з обговорюваних схем вибрати, потрібно узгодити це із західними партнерами. Може, переговори щодо Криму будуть вестися в Стамбулі, а може, десь в Європі, скажімо, в Брюсселі, щоб привернути більше уваги. Ми будемо працювати над цим. Ердоган зі своєї сторони, ми зі своєї. При цьому ми сказали, що своїми близькими союзниками вважаємо країни Балтії, Польщу. Ердоган, в свою чергу, сказав, що у всіх них алергія на Росію, і вони навряд чи захочуть встановлювати з нею якісь контакти. Memnün qaldıñızmı körüşüvden Erdogannen? Erdogannen qolay. Erdoğan, Erdo, er, Erdoğan sen kibi düşüne, sen kibi padişa, işte... Amma sen kibi yapmay. Ya, yoq, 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 öyle degil. Yoy. O padişalığın ve biz oturğanda o telefonnen qonuştı, anda bir yedi insanı, askerlerini öldürdiler. E, bilem, Siriyada. Suriyede. Vot. И o, o pek qatı tuta o işlerin. Ve qaçan, misal, Zelenskiy oña braslet körsete anda varanda da, o, o dey, men Rossiyanen üç yerde cenk yapam dep. Menim devletim özü devletini qorçalamaq içün ve küçlü yapmaq içün men mecburım, nu, demek, cenklerim kite dep. Demek, o padişa, o sıraydan da devletniñ lideridir. Onıñ içün onen qolay. O çoq boş laf etmey. Qaçan biz oña ve er zaman deñiştirmey özü pozitsiyasın çet çet siyasetine baqıp. O, o küçlü insan. Onıñ içün davranğanı böyle bir posledovatelno, da. Amma bu Rusiyeniñ munasebetlerinde o sadece ticaret degil, anda dostluq da bar. Yoq, yoq. Ya nasıl? Qardaşım, dostum dep ayta da Putinge. Sen, amma ondan soñ var yandır yanda Siriyada Rossiyanıñ askerlerin yaqa çıqa, nu, ura çıqa, men bu, bu men devletim nesidir, Sıñırlar. Sıñır, sıñır degil de, interesleri dep. Menfaatları. Ya da, ya da misal kelip de Slava Ukraini dep, anda bütün Rossiyanıñ neleri quturıp yüre. Erdoğan söyley. Demek o körsete. Men daa bir eñ böyle çoq yıllarğa devamlı partnörım bar, Ukraina dep. Şimdi bizden bağlı, men aytacağım, Ukrainadan bağlı, ne qadar bu bu partnörlıq daa çoqlaşacaq. Ukrainadan bağlı. Amma Rossiya, elbette, bunı körip, şimdi yana da mında basqı yapmağa tırışacaq, bu partnörlıq böyle bir kontroliruyemıy olsun dep. Onıñ içün Erdoğannen qolay. Biz oña bu teklifini ettik, o aman böyle bir Bu düşündi. meydançıqnıñ tizilmesi. Ebet, ebet. Biz onı bunıñ etrafında çoq qonuşırdıq. Menim aqlıma bar, türmeden çıqqan soñ men aman ayttım o böyle tekliflerini. Amma bizde böyle bir fikir bar edi, bu meseleni, Qırımnıñ meselesini çezmege quru Budapeşt çeze bile, Budapeştskiy format. Amma sen bugün Budapeşt formatını toplapmasañ, neçün sen Ukrainanıñ dostların, qırımtatarlarnıñ dostların prezident olaraq devletlerin bir yerde toplap da başlamama bunı qonuşma neçün kerek, neçün mülkün degil? Şun mülkün, şun endi men bellesem endi zamanı keldi. A ne vaqıt siziñce toplaşa bile böyle Qırım meselesini muzakere etmek içün meydançıq? Onı sozma mülkün degil. Em bu siyasiy mabüslernen de bağlı, neçün degeni içün yana oyun kite. Eki cedvel bar emiş endi. Men böyle şeylerge pek, pek keskin çıqam, neçün, neçün bizge zaman kelgende eki cedvel ola? Neçün bir cedvelnen kitmey? Neçün u taraftan bir cedvel qoyalar, i sen mında prezident olaraq u cedvelin mecbursıñ yerine ketirme, bu Berkutnı da veresiñ, ne cenkke alâqaları bar, ne bu Okkupatsiya, okkupiran territoriyalarğa var, olar aslı meydanda bu nazdiler prestupleniyalarını yapıp, bizim cinayetlerini, bizim balalarını öldürip, olar türmeye tüştiler. Amma Putin qoydı ultimatum, sen olarnı verdiñ. Neçün sen şunı ultimatum qoyıp da bir cedvelnen başında qoyıp qırımtatarlarnı Talap etmeysiñ, yoq, men bundan bir, bir adımğa artta qaytmacam dep, ekinci cedvel, birinci cedvel yana bu Trekler dep aytalar da. Vostok taraf, işte, bu cenk olğan yerde saydan da zalojnikler, a Bizim cedvel, Qırım'ın cedveli ayrı eken, neçün degende platforma yoq, qaydan qonuşma, onı ayrı Putinle. Vadim Pristaykonıñ aytqanına köre, bu kelecek nevbetteki deñişüvde çoq qırımtatarları olacaq eken, keliñiz diñleyik onı. Ot якщо агресор. Дійсно, готуємо зараз черговий обмін. Ми все ще віримо, що найближчим часом вдасться здійснити обмін всіх на всіх. Це буде дуже великий масовий обмін, на якому, ми сподіваємось, знайдеться місце в основному кримським татарам, котрих в останніх хвилях нам не так багато вдалось звільнити. Qırımtatarlarğa çoq yer tapılır, dep ayttı Pristayko. İşanmalımı, buna umutlanmalımı? Evelde de yüzden ziyade, nu, tikaran azca edi, şimdi er kün çoqlaşa, işte, yazıq olsun. Amma bu, bu, bu saydan lozungdır. Birinciden deñiştirme, birinciden deñiştirmek nedir o? Qırımda böyle cenknen bağlı zalojnikler yoq. Anda siyasiy mabüsler. Olarnı nasıl olıp deñiştireceñ sen, men bunı añlamayım. Sen ne Putinniñ aqılsız bellisiñ, yoqsa bu qadar sen Normandda laf etkende sen deysiñ, o Qırımın istemey laf etmeye. Minskiy soglaşeniyada istemey laf etme. Ya başqa yolu olmasa, ne yapmalı, bıraqmalımı apishanege şimdi Yoq, amma deñiştirmek degil. Deñiştiripmacañ sen olarnı. Ne vereceñ? Deñiştirmek degende, bir, sen bir şey vermeye borçlusıñ da. Bizde resurs yoqmı, insan resursı Rusiyede? Yoqtır. Sen baq, Tsemıhını verdiler, mecburiy, dünya prestupnigi. Cinayetçisi. Cinayetçisi. Bu Berkutnı ayttım. Mecburiy verdiler. Özü mında imicini da em mında tüşürip, em dünyada tüşürip, amma verdiler. Potomu şto u taraftan ultimatum keldi, Rossiya tarafından. Şimdi ne vereceñ men bunı añlatmayım, deñiştirmek içün. Endi sıq-sıq suv meselesi başlandı yana Yani qonuşma. siyasiy Öyle mi? böyle Ya o da deñişmektir. Siyasiy fiyatı ola bile. Onı, onı Putin saqlamay. Şimdi yüz künge suları qalğan. Ne sebepten şimdi bu, bu qadar keskinleştirmeye başlandı bu mesele? Belki alıştıralar bizni. Bekim, bekim de öyledir. Onıñ içün men aytam, Qırım tatarların ve bizim anda semetdeşlerimiz, nas, Ukraina vatandaşları tüşken siyasiy meseleden hapishanelerge tüşken insanları deñişme degen sözü qullanmacañ. Qaytarmaq, boşatmaq, azat etmek. Sen böyle qonuşmağa başlasañ, saa bazarlıq yapmağa başlasa o taraf, sen endi aytırsıñ, ya toqtañız, biz dedik de, olar qanunsızlıq. Şübesiz, yani qatillerni adaletsiz Soñra ekinci mesele bar. Yahşı, biz şimdi bir qaç nesin bir bir şey berip alırıq. Ya a bu qaç ayda ondan ziyade yanı bizim Qırımda o hapshaneye Temel problem işğal. Postoyanno o toplacaq. Bu nasıl oyundır? Böyle oyunda sen yuttıracañ er zaman, eger sen Rossiyanıñ usullarınen davranmaq isteseñ. Çoq sağ oluñız. Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reisiniñ muavini, Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili. Mında böyle laf etem, men de anda da öyle laf etmeye mecburım. Emotsiyalar, yazıq ki, bunı, amma bekim de yahşıdır. Sağ oluñız, studiyamızğa kelgeniñiz içün, sayğılı arqadaşlar, biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Beş daqqadan ATR telekanalınıñ yayınını Prime devam ete, anda musafir, Milliy Meclis reisi Refat Çubarov olacaq. Sizden soñ körüşkence, dostlar.